Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пысӑк концерт ирттерчӗ. Уява ҫитсе курайманнисем ӑна пирӗн эфирта хаклама пултарӗҫ. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Александр Васильев, Андрей Кузнецов, Валентина Кузнецова, Константин Рязанов, Алексей Шадриков, Катя Петрова, Татьяна, ҫавӑн пекех Асанне электрик шоу, Дуняша стайл, Ҫил арман ушкӑнсем тата ыттисем те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Вӗсем куракансене юратнӑ тата тин кӑна ҫырса кӑларнӑ юрӑсемпе, дуэтсемпе савӑнтарчӗҫ. Концертӑн тепӗр илемлӗ саманчӗ Улатӑр епархийӗн миссионерӗсен уйрӑмӗн председателӗ Сергий Горохов диакон юрлани пулчӗ. Концерта туллин Чӑваш наци телевиденийӗн эфирӗнче пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 18 сехет те 30 минутра курма май пулӗ.